Daeth twrnau bach o Brighton I deyrnasu yn Sir Fôn. Un brwd dros gyfraith gwlad a chadw'r drefn. Y bilar y gymdeithas. Geraint Lyfgrin ar enw da, a ni perfformiad nhw neithiwr yng ngwesty'r Eryrod yn Llanrwst ar gan, 4 mis I Keith. O 4 mis I Keith, 4 mis I Keith. Meddai yr hen farnwr cas, 4 mis I Keith. Un noson yng Nghaergybi, roedd hi'n dywyll ac yn wlyb, a lori wedi parcio ar draws y lôn. Oedd Keith ni'n emosiynol a di dalu ar y pryd. Mi ath o'i dyn y lori yn y bôn. 4 mis I Keith, 4 mis I Keith. Meddai yr hen farnwr cas, 4 mis I Keith.